Ulaun adat do tahe nalaho mangopoi bagas si bagadik tua, ima suku-suku nidongan, naparjolo. Napaduahon, isi do tahe na yabangan molo patupahon, ulahon mangopoi bagas si bagadik tua. Tulang nado manang hula-hulana, napatuluhon, tuise do tudu-tudu si panganon di pasahat. Tu suhu bolod do, tu hula-hula do, manang tutulangna. Molo mamereng suku-suku natuli, adong ma masam manang godang ma alus na boi si begota. Alani dihama kadongan molo hupatora kami peon sian paradaton namasa jalan naung huulahami di adat ni Parsamosir, molo ulaon mangopoi bagas si bagadik tua di hami Parsamosir na yabangan ima tulang ni hasuto bolon. Jala tu tulang do di pasahat tudu-tudu si panganon. Alai memang godang do gabe meragam padapot manang alus buasa gabe tulang. Edung mangalap buru do hasuhuton asa dijalo aka pasu-pasu. Tak pasu-pasu di ulonna bui makolit inata na nialap lahu papungu-pungu na nihais ni hodok gabe ipajongjong ma bagas si bagadik tua. Aturanna tu hula-hula do. Ale adong do deba ala amatai do na mangalului aka dalan ni ngulu-ngulu jalan di papungu amatai do inatai do na nihais ni udukna. Tu hasuto bulud do di pasahat anggo tudu-tudu si panganon. Adong tu luragam alus tarsingot tu pasahaton manang patupahon tu isema diadopon tudu-tudu si panganon. Tabain diskusi di hita alai memang ikon takui do di dia tado di dege di si lagi di jungjung. Dan adong adat nasala. Alai adat ima hasomalon naung digabehon di sada-sada luat manang sada-sada marga jala nungabe marulak loni di ulahon. Ido ipola ni paradaton di sada-sada luat. Jadi dang adong nahurang, dang adong nasala isi. Baik kamu pada pokmuna di kolom komentar, mau adong kritik dok saran, tabai mah mau berguna don di hamu save do hot serma pidion asa tong dang holat di hamu parbinotonon alai gudang tabba diaka komunitas muna. Horas bangsa Batak, mari kita edukasi adat Batak dan lestarikan adat Batak.